Assalamu alaikum. Bangladecór hókumotoré tedúlar sáte cúkuriya. Añára ehón así aziya 25 tarík Julai 2024 or eriya, Bangladecór Zailafara hoóde yíanot. Toh uán óiye Mondu Township, Mondu Town eriya. Toh ziyán añárar koum ókkolóre hálot saibólla aiccé de eriya. Héndi gorí añára Bormar Mondu Townor nafot dóri héndi ere zaha ere añára atraf ikká zai no fari, kiyólla hoilé ikká zailé mottón Mog bagi ei bum ókkol maribó buli ere dhor. Toh ehón ere beci Mondu Townor modde, lekin Mog bagi tobu aijjó honókkan declare no goré. Tara Kain Song or dani, ziyán Sóujar foccím saide Kain Song, ziyán economic zone hoó, bondor, yían baade arekkán óilde Mondu Townor city market, ediyán baade ar bakigún etara kobza goijjé buli óre hoiyé. Toh yían onora dikóra. Lekin atraf asé zai no farir, onora dhákottu dahái diriya. Lekin yíanor sárottú óile begín añárar manúic ókkol, tara tambu bani bani, tambu bani bani ere sára loiyé, lekin añára kemera loi beci zoom gorí no fari, kiyólla kemera no aní, mobail ainní de. Toh ei kemera ainte onora dahá zai, iín begín añárar manúic, iín begín añárar Rohingya koum. Begín añárar Rohingya koum. Ze tarar nizor gór duar félaiyóre Mog bagi militariye bair gorí de félaiyé. Ere onora dikór, yían Mondu Town eriya, yían Mondu Town. Ziyán añára entún kemera loi beci iya gorí no farir, begín añárar Rohingya koum. Ítara sára loiyé de, entú kemera no aní hísabe zoom gorí dahái no farir onorare. Te añára dec bidecót asó de Rohingya maa baf bái boin ókkol, onora Arkanor Rohingya tigi táki farte yíanor mehénot goró.